Amang'ana aya ekero are gokorekana bosongo iga aria estadium, igo twanyorete eriboti ng'a abang'ina bonsi tochia kwarigania omong'ina oito ogocha obekeirwe egutwa okorokwa Martha Karua, oyo ogochia kobwatia epresident yaito Raila Amolo Odinga, igo twaikaransa tokarora omong'ina bairurukire na Ida. Tokabarora buna bakogwa, tokabagania ebirogo toikaransete. Chinsa chinke igo tokaigwa eburu-buru amagena bugu-bugu-bugu tokabonoka nki eke. Ekero twachete koigwa ng'a amaene ongwae nere orobeirie amang'ana aya ache goturubania bosongo seito, intwe buna abagetutu igo tokoboria ongwae ng'ai ogototiga. Ng'ai ogotiga abakungu babo getutu? Tigara bono, intwe omonto tomanyete omwana omosae oria akecha ching'eni aria kabangware, akabeka eruchukuru aria ase totarochi boikoyo, aende ochire seito gusii igaa okorokwa Simba Arati, nere tomanyete intwe goika chitariki chiria chigoika nere bweka abang'ina tokobeka. Bono omwango aye ng'ai otagete gototiga ngesioma ki'ogotoroseria twagosorokia. Togosaba ng'a oyio agende achie koria ebi arosirie atotigere omorembe. Nabo twateba? Aminto nabo twateba? Bono bono Arati ochakire buya. Iga buna moroche, arati tayare otobekeire omwana entakana buna chiamani atebire. Omwana otabwati ise oorokiri ng'a amaene abang'ina aba nabagaaka, mokomobeka ekerogo, na inwe ngosoka more. Bana chintakana abaichire maa, igo togoteba ng'a omwesimigwa arati, Omonto ogokoira ekiara agakoira endorero ya Nyasae. Onde tabase gokoira ekiara, naye ongwae twabere tata genda kang'ora, ekiagera ase gotaka okoragererigwa korwa ase tore borachandeke. Totige, mbuya mono ase engencho ye ribaga.